Na aña 1960 nan a pone e promé piedra. Nan ta un par di hende hulandes a disidí ku pa traha un fábrika di fèrf na Kòrsou, pasobra ta di merkado toentertijd pa Shell, no? Pa mantenementu riba terenonan di Shell. Anto na aña 1964 e fábrika a kuminsá operá produsiendo produktonan lokal. Pa Shell, nan a realisá ku tin un merkado tambe pa produkto doméstiko ke nos a fábrika a krese bou di guia di Akzo Nobel ku Brink Molijn a krese i a kuminsá produsí produktonan tambe pa e merkado doméstiko. A yega hasta un tempu ku Antilliaanse Verffabriek tabata genoteerd riba beurs na Hulanda. Oké, ke men e tabata un fábrika bastante rekonosé den e área. Kon e parti di e beurs ei, kon el a yuda e kompania? Kiko tabata e balor agregá? Bon, e balor agregá ta ku hendenan gewoon ta ta mira ku e fábrika ta duna resultado. Pasobra si bo ta riba beurs anto bo fábrika ta bai malu, lógikamente e balor di e beurs e ta e ta baha. Anto esei no tabata e kaso, ke ta ta mantené su su balor te ku a yega un momento ku e doñonan akel entonces a disidí di kumpra tur e e stocksnan, laga nos bisa, anto hasié un kompania privá e ora ei. Awor, biniendo bek 57 aña di eksistensia di AVF, for di investigashonnan hopi bia ta sali afó ku ora ku hendenan kuminsá ku un kompania, nan ta dura manera un aña i mei mas o ménos, despues di djei nan ta sera pa kalke un òf otro motibu. Segun Meneer Heinz, kiko tabata e e faktornan mas prinsipal ku a yuda tene e kompania Riba e e mesun bon kaminda i te ku awor e tin 57 aña i bayendo pa mas. Bon, nos no ta para ketu, no. Ke men nos ta, manera nan ta bisa, gaat met de tijd mee. Ke men semper nos a evolushoná den tempu bon i den tempu malu. Pasobra durante tur e añanan ami no por bisa bo ku ta tur aña Verfabrik a bai bon. Ta tin aña ku a bai ménos bon, bo tin ku hala fa mara, ta tin aña a bai hopi bon. Pero e base ta si ku bo tin ku sigui evolushoná. Ke men sigui trese produktonan nobo riba merkado, sigui adaptá bo produktonan eksistente, anto sòru pa bo klientel semper ta kontentu ku loke bo, e solushonnan ku bo ofresé nan na produkto. Biniendo riba e parti di e kliente pa ofresé nan eigenlijk lokual ku nan tin nesesidat di dje. Kon bosan ta atendé ku e parti ei? Bosan ta skucha hopi òf tuma hopi feedback di e klientenan pa bosan sa kiko tin ku adaptá òf kiko tin ku bini serka? Sí, ta un kombinashon di dos kos. Nos ta wak e merkado lokal, dus e klientenan, kiko nan necesidadesnan ta, pasobra e kliente su nesesidat ta kambia gedurende añasnan. Anto nos ta wak tambe kiko e trend mundial. Di verf tambe ta pa nos por enkahá e dos kosnan aki huntu anto nos ofresé e klientenan di Kòrsou e solushonnan duradero ku ta kumbiní nan i ta kumbiní nos. Pero na promé lugá nan si. Biniendo riba e parti di inovashon, kiko ta un inovashon signifikativo ku a sosodé den e parti di industria di e parti di verf? Oke, De lastu añanan nos a introdusí un fèrf ku ta zero VOC. VOC ta vluchtige stoffen, ke men ta e parti peligroso ku hende ta hala hala den ora e ta e ta bezig ta fèrf. Ke men wak un fèrf bo tin vaste stoffen anto bo tin vluchtige stoffen. Ora e fèrf seka e vaste stoffen ta keda riba e muraya anto e vluchtige stoffen nan ta disparsé den airu pero disparsé pero ta bo ta hala nan den. Anto e rei bo ta bai krea un fèrf ku ta nul VOC, dus nul vluchtigstoffen, ku ta hopi mas mihó pa e salú di e hende ku ta apliká e fèrf, ku ta un skilder profeshonal òf un un ama di kas ku tambe ke pinta un kamer e mes. Anto esei ta un di e inovashonnan mas grandi ku nos a hasi. Un otro mas ku nos a hasi ta tambe ku nos a saka Loodhoudende ku chromaathoudende pigmenten for di nos asortiment di di fèrf. Esei tambe ta un trend ku mundialmente ta hopi importante. E direkshon ei tur kompania ta bayendo awor aki tambe. Biniendo bek riba e parti di e zero VOC, esei e ora nos por link na e parti di Go Green ku hopi kompania ta bezig ta mek riba dje pa nan ta mas clean posibel. Korekto. Mirando ku meneer Heinz a menshoná e parti ei kaba, e ora nos por link bek ku AVF ta haña ku esei ta un parti tambe hopi importante. Sí, sigur sigur. Ta un parti hopi importante den henter e proseso, pasobra bo bo mester tin un bedrijf ku ta sustainable, manera nan ta yama awor aki. Awor aki esei ta e eigenlijk e trend di mas nobo, e mester sustainable, ke men bo mester keda na bida sin destruí e naturalesa rònt di bo. Esei ta basikamente e e trend ku tur hende tin ku pensa awor aki pa si bo ke kuminsá algu nobo e mester bai den e direkshon. So imposibel ta ku nos por ta traha verf akinan anto nos ta laga bisa shusha e medio ambiente di Kòrsou tambe di di sierto manera. Awor refiriendo bek na e parti di inová ei, hopi bia tin persona tin miedu di riska pa bai riba e parti di inová bini ku algu nobo. Kon importante esaki ta tòg pa un negoshi òf pa un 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 persona individual ku tin un negoshi pa e tòg tuma e risiko ei i hasi e parti di inová òf bai pa algu èkstra? E kontesta ta fásil, si abo no hasié, e hendenan rònt di bo ta hasié. Anto ora nan hasié, bo negoshi ta muri. Ke men inovashon semper tin su risikosnan, bo mester assess nan, bo mester investigá nan, anto wak kiko nan ta anto pa bo mitigá nan di lo mas ku ta posibel, pero bo no por para ketu si. Si bo para ketu otronan ta inová rònt di bo, anto ora otronan inová rònt di bo, bo ta kai che atras i ku inovashon na e momento pa bo surpasá nan ta bai kosta hopi mas tantu, anto por ta invershon i bo bedrijf no por no por want'é. Si. Awor mirando ku nos ta den temporada di fin di aña, na Kòrsou nos a kustumbrá ku hopi hende den temporada di fin di aña nan ta remodelá kas i esei ta inkluí e parti di fèrf. Fèrfmentu, si. Kon bosnan komo kompania ta ta prepará pa e temporada ei ku na mi pareser, mi no sa por ta meneer Heinz por konfirmá esei, ku ta e temporada di mas pik por ta pa bosnan, kon bosnan ta prepará pa esei, Pa kon ta nos atendé kuné? prepará nos ta henter aña. Nos no mester ta prepará pa fin di aña so ora e demanda haltu t'ei, pero nos ta prepará henter aña pa kualke demanda ku bini. Nos tin un fábrika hopi fleksibel ke men nos por produsí un X amount of gallons pa dia, pa luna, pa aña, loke e merkado rekerí nos por nos por produsí. Prepará nos ta tur ora. Biniendo tambe riba e parti ku tin periodo bon i tin periodo malu pa e pa kompanianan en general, kiko ta un konseho ku abo lo duna un empresario pa e parti ora ku e temporada ta bon, kon bo ta konseh'é ke lo tin ku aktua, anto ora ku e temporada ta malu tambe kon lo tin ku atendé ku esaki pa e mas mihó? Un empresario ora ta bon of ora ta malu e tin ku maneha su gastunan. Anto pa abo gastu ta Sí, bo mester ta tempu ku e frugal. Ora kos ta bon bo no por gasta pa loko pasobra kos ta bon. Bo tin ku gasta tòg within your borders. Pasobra bo no sa ki dia kos ta ménos bon, laat nos pone asina. Anto bo mester ta frugal, bo mester ta hopi konsiente ku bo no por. Bo no por gasta dis paso awor aki ba haña un negoshi ku ta produsí dies bia mas tantu ku loke ba haña aña pasá. Anto despues durante tres aña bo no tin niun negoshi mas. Paso e proyekto ei mester dura bo tòg pa e sèn ku bo gana mester yuda bo tòg pa hopi aña mas ku ta bai. Anto ami ta pensa mester hopi frugal ku bo gastunan. Ok, kon Meneer Heinz lo Lo splika e balor agregá ku AVF Paints tin pa no solamente pa Kòrsou pero pa e ekonomia di Kòrsou. Nos ta empleá awor aki 53 persona. Nos ta nan tur ta disfrutá di secundaire arbeidsvoorwaarden ku ta vakantiegeld, pensioenregeling, bonus. Nan ta sinti nan mes orguyoso ku nan ta traha algu for di basikamente nada. Ke men esei tabata un parti hopi importante ku bo ta orguyoso ku bo a produsí algu. Kòrda bon, e core business di AVF ta traha e fèrf, pero banda di dje tin hopi otro bedrijvennan tambe ku ta kome i bebe di e core business. Ku ta laat bisa tur nos schilderbedrijfnan ku no ta e doño so di schilderbedrijf, pero tur e fèrfdónan tambe ku ta traha pa e schilderbedrijf tambe ta disfrutá di e core business. Ami ta kere impakto ekonómiko di tin un bedrijf na Kòrsou, un productiebedrijf na Kòrsou, no esensialmente di fèrf, por ta di otro commodities tambe, por ta di laat bisa serbes, ku nos no tin mas lastimamente. E trickle down effect ta e ta hopi grandi. Kiko ta un mensahe final ku Meneer Heinz lo por a duna kalke invershonista, doño di kompania, negoshante, etcetera den e temporada aki? Si, na promé lugá si bo kuminsá un negoshi, ya, never give up. Bo tin ku lucha, bringa, bo mes mester t'ei, bo mes mester t'ei pasobra bo no por laga e kos den man di niun hende, pasobra niun hende no ta bay draai manera abo. Ke men si bo kuminsá un negoshi mes, kualke negoshi ku por ta, bo mes mester por t'ei, bo mester tin, e mester ta manera un deporte pa bo, e mester ta un sport, e mester ta un algu ku bo gusta, paso si no e ta bira un elènde. Bo ta comprende? Un karga. Si, e ta bira un karga. Ke mes mester algu ku bo gusta, ku bo ta lanta meinta ku speed pa bo hasié, paso bo gusta hasiel. E no mester ta algu solamente pa fin di luna bo wak ku tin sèn òf no tin sèn. Pasobra si ta esei ta bo meta, e negoshi no ta bai, e no ta bai dura largu. Normal fin di aña bèrdat ta e pik, e pik di benta di fèrf e di lastu tres luna. Nos tin nos kustumber akinan ku hopi hende gusta hasi nan kosnan na último momento. Wak, AVF ta prepará pa kualke demanda ku tin. Normaliter nos ta tin hopi bia fin aña oferta. Aña aki nos no a disidí ainda kiko nos ta nos ta bai hasi, por ta tin oferta di konsientisashon. Paso e merkado na Kòrsou manera nos tur sa ku e aña aki ta un aña un tiki mas difísil. I bo tin ku wak bo gastunan tambe super bon. Anto den un merkado difísil ora hopi hende ta purba di ku e benta, ya sa bo sa habri korant mes laga bisa bo habri extra, bo wak kuantu propaganda ku deskuento tin, wak bo tin ku duna deskuento hopi bon pa bo valòp den tur e e deskuentonan. Ke men nana bo tin ku wak bon ki strategia bo ta bo ta usa.